iBhayibheli yes ngisayiphinda ngayisho nakuleya video yokuqala ngisayiphinda namanje look iBhayibheli uyabona mawungena lapha ku Google uthi Berlin Conference yes lapho babehlangene khona behlanganele ukuthi bathathe iAfrika belungu bayithathe kube yabo yezwa bathatha amagolide aseAfrika nomcebo yo Okay, asibambe la. Mkhulu, sicela sisilungise la. Sicela ukukhuluma into eseBhayibhelini, ungakhuluma into esezenziwa abantu. Ungakhuluma into ezenziwa abantu ngoba phela manje sizokhuluma ngabefundisi abenza ukuthi ngeBhayibheli, sikhulume ngoOmotoso, sikhulume ngobani, kuyoze kusekuseni sikhuluma ngabantu abenza ukuthi abo into ezoba clear ukuthi asizame ukungcolisa iBhayibheli uma ukuthi lingcolile. Yes. Sikhulume ngokungcolisa iBhayibheli noma sizame ukwenza leyo nto le mhlawumbe siveze ukuthi lithi iverse elithi yabo makuthi sikhuluma into kanjalo hayi indaba ukuthi uzothi Berlin ngoba iBerlin Conference bafa abantu abasebenzisa iBhayibheli ukufana noOmotoso kanje ukuthi benze inzuzo kodwa into engisho ngayo mina iBhayibheli ikhuluma into eziningi but alikho nelilodwa iverse elithi acolonize abantu abamnyama alikho nelilodwa elithi acolonize Africa alikho nelilodwa ekahle iverse eliseBhayibhelini ikhulunywa ngokuhanjiswa kwevangeli elithi hambani niyokwenza abafundi zonke izizwe uyayibona leyo nto le kodwa bafumena nginenkinga la ukuthi kuQuran bafokona iverse elilodwa bafile inkinga la engixakayo mina engingazama mhlawumbe ungichazele lona uyabo maningi amanye kodwa leli lodwa nje ngizokhipha elilodwa uyayibona leli lodwa lithi athi sifundeni isingisi nje siplane izosibona nje nasi lapha ekwami ithi yilo uyayizwa leyo nto le ithi fight them umuntu othi umshumayezile angafuni ukuyizwa nje lento oyikhulumayo ongafuni ukwamukela ireligion yakho ayikho freedom of religion lapho uyayibona leyo nto le into ebhaliwe from iQuran out of leyo nto leyo kuphuma abafethe imfundiso zeQuran eziningi kuphuma imfundiso zejizya itext leya igama elincane leya but anazi ukuthi Sharia law leyana umthetho othize leyo ama-Muslim leya awufakayo upon ama-countries abawaconquerishe because mufight umuntu uzomconquerisha and then mase beqeda ukumconquerisha umuntu bangikhokhisa itax mabemfight yabo leya fight leya ningambona ngathi into encane kanti leya fight leya ujihad leyana whereby abantu besuke bethini behambisa iwar kuleyo ndawo leyo bese befuna ukulwa nalabo bantu labo uyayizwa leyo nto le mesuke befike belwe nani nabantu abama-disbelievers beninqobile baye banikhokhise ini ijizya yini ile tax lekhunywa ngahamba osesha lezi zinto engiyikhulumayo engabe ngathi khuluma into engekho uyayizwa leyo nto le ijihad is whereby kuhanjiswa ivangeli ngani ngenkemba uyayizwa ivangeli lakaMamuslim la expandwa ngenkemba Islam iyaspreada ngenkemba uyayizwa leyo nto leyo and then kuthiwa mase beninqobile makuthi anifuni ukwenzani ukuthi nithobele ile nto ze religion leyo nizokhokha ijizya itax leshiwo lapha uyayizwa leyo nto leyo yabo futhi umukhokha itax umhlaba wakho njalo lokuona umukhokha itax futhi uyi-secondary citizen lawo ama-Jews ke asafarisha leyo nto ke laphana kuma-Muslim countries kuma-Islamic countries ama-religions amanye ama-Christians asafarisha leyo nto kuma-Jewish countries uyayizwa leyo nto leyo hamba ubuke iKemet mfethu iKemet kwakubantu abamnyama nisibashonapha abantu abamnyama baseKemet e-Egypt ancient Egypt bashonapha abantu abamnyama lapha eLibya hamba ubuke eLibya oMuhammad Gaddafi abantu ama-Arab labafowethu labayana akubona abantu abamnyama bekho omnyama njengami nawe labantu laba ama-Arabs yini result yaleyo nto le kuthiwa i-ethnic cleansing bafo lento eyenziwa la kuthini is e-Western Cape uyayibona leyo nto le ama-Khoisan waqedwa lapha aqedwa nje lapha nama-Khoisan laphana kwashintshwa kayisizwe sihamba kwathiwa amakhaladi kwaphopha up abantu kuthiwa amakhaladi uyayibona leyo nto la ama-Khoisan amanye abaleka amanye asala laphana a-ethnic cleanswa njengalendlela nje leyo ukuthi nje le ndlela yesibili uyayibona ilento eyenzeke leyo i-North African yonke abelungu bona yabo for a fair comparison ngifuna senze njani siqale la eSouth Africa le nto lebuka la yabo South Africa la se-Western Cape la khona kwenzeka khona la ethnic cleansing kade ngisho ukuthi washintshwa ama-Khoisan enziwa amakhaladi aluzi i-language aluzi i-identity aluzi i-culture each and everything in fact ekhuluma ngehistory ngabo nje yavele yaba erased la uyayibona leyo nto leyo but uyabona amagama la ama-cities alezi ndawo akuhlala khona bona ukuthi wonke amagama e-Afrikaans nawesingesi-ke owesingesi awukho la singekho khona yabo angikwazi nokwafunda la magama mina angiyazi i-Afrikaans uyayibona leyo nto le ikephi-ke la khona kwaqedwa khona asiyelana khona kusakhona khona-ke abantu abamnyama khona uyabo ukuthi kubanjani kusakhona abantu abamnyama
noma ekhona amagama lawa ama-colonizers vele basicolonize, but uyabona ukuthi basakhona ocofa imvaba, odutshwa, ogcuwa, ogcentane, omdansana, oqonce, uyayibola wey, oGqeberha, yephi iGqeberha, nathi iGqeberha, this is a whole city named after gama lesixhosa, I don't even know what it means, but uyayibo, oNgcobo omthatha kanje, uyabo, these are Xhosa names, ukukhombisa ukuthi ahlehla amaXhosa lana mfethu asakhona la, basakhona abantu abasaphethe iculture namagama kaXhosa, uyayizwa leyo nto le, bese size lana la elentoza, kwaZulu, uyabo kwaZulu sano uMhlanga, uyaybo, kaDukuza, uLundi, uMnambithi, Nkandla, Emthonjaneni, Ngodini, Ngwelezane, uyaybo, Inseleni, these are names ey'ndawo okukhombisa ukuthi kusakhona abantu abamnyama, uyaybo. But guys, I want us to look at this. Uyabona ama-colonizers enzani la, indawo yabo bona iphela la ngakoGqeberha, mebe siqala ukunema amagama abo ukhombisa baphelela la. Ngicela nibuke into eyenziwa i-Islam eNorth Africa. Buka, ufuna siqale la eSaudi Arabia. Uyabo eSaudi Arabia buka kubhala kanjani ama-cities abo, khona igama lesingisi ne kuwa ngaphansi inscription, yabo, noma uhlobo lokubhala lokubhalwa ngalo, yabo, ngifuna ubuke kahle Iran la, Afghanistan la, yabo, South Afghanistan bese Pakistan, yabo. Okay, buka lana se-Libya njalo la, buke Libya. Okay, se-Egypt la, buke Egypt, buka amagama se-Egypt. Okay, asihlehle kancane mhlampe yimini, Sudan, buka Al-Fasher, buka Sudan le, khona amagama angenawo nowesingisi guys, Arab kuphela, buka samse Somalia. Worst identity crisis ever, labantu laba they don't even like believe ukuthi base-Africa, bona bazazi nje angazi bewuphi. Oz asize lana eWest Sahara le egcineni, buka amagama la wesi-Arab lawo, buka Morocco, Oz abasekho nokuba khona abantu abamnyama eMorocco, angazi. Algeria, you see, hayi Mali, siyayithemba imali, hayi siyayithemba, hayi basakhona. Kodwa do you see what happened to like the whole northern part? Spain nayo was once taken but was later liberated by ama-Christians who were from that area. You see, uyayibo lento eyenziwa i-Islam, uyayibo lento eyenziwa i-Islam, ngibona bayenza i-province eyodwa la eSouth Africa, ama-Arabs leyo nto leyo ayenza elentozeni i-North Africa, i-Sub-Sahara yonke in fact, iba-infecta ngobu-Arab yonke i-Sub-Sahara bane-identity crisis kula ma-countries engikhuluma ngawo, webha umuntu angazazi ukuthi uyi-African noma uyi-Arab, uyayibona leyo nto. Hamba ubuka ko-Somalia, hamba ubuka ko-Algeria, hamba ubuka ko-Egypt, Morocco, ama-countries lawa ase-Africa lapho base abantu banama-identity crisis ukuthi umuntu akazazi ukuthi uyini, uyi-Arab noma uyi-Muslim yini. Isikhali sokuqala leso, yingako amakholwa konke ukubona okwenziwa amakholwa ukuthola eBhayibhelini. Hold up. Wait a minute. Something ain't right. Part 1 engekho ngitshela ukuthi And uQuran ayinakho ukubona. Look. okunyini. Okay, madala cishe ngakubopha ngoba cishe wasikhohlisa lapha. In fact usikhohlisile wasiqeda wathi amount ayikho filth etholakala kuQuran. Ukungcola bafo kuyiQuran, ukungcola konke. I-Islam ingcolile yonke bafo. Ngicela ukuzokabo manje zokuthathela ukungcola okuncane lokho ukuthi kukhona. Zokuthathela ivesi elilodwa ngikukhombisa ukuthi iQuran ingcole kanjani. Ngizokufundela uSura 65 verse 4. uSura 65 verse 4 uthini bafo? Uthi uSura 65 verse 4, uSura 65 ukhuluma ngani? Ukhuluma ngedivorce. Uyezwe leyo nto leyo so kahle kahle ithwe by Allah uyakhomenda concerning i-divorce, njengoba u-Apostle Paul wayejwayele ukukhuluma lapha kule nto ezokuBhayibheli ethi concerning this mina ngithi, concerning this mina ngithi, concerning this mina ngithi. Sabo kuTimothy mase ekhuluma naye concerning izinto ezithize, mina ngikhuluma lokho okuthize. So basically into ayenzeka lana ke u-Allah uyakhomenda yena ngani nge-divorce. Uthini? Uthi so solifunda uzolibona lapha kwami mina ngizolifunda la ezansi. Uthi as for women past the age of menstruation, in your case in case you do not know, their waiting period is 3 months. Okay, kuthiwa abantu besifazane laba abalentoza abadala abake-menopause. Uyayibona leyo nto le? Kuthiwa bona-ke mfowethu ke bona uzoba lentozo 3 months. Uyabo? Mhlawumbe sekukhulisisa mhlawumbe uzobona, ngazi ukuthi umuntu okumi-menopause
uhlangana kanjani ukukhulelwa. Uyabonga noma u-Allah akayazi leyo nto leyo ukuthi umuntu oku-menopause akakhulelwa. But asikho lapho bafethu. Silento ekhulunywa u-Allah uthi abantu abaku-menopause lento 3 months mhlawumbe sobe sesikhuluphele isisu. Sobonakala ukukhuluphala kwesisu. Uthi ke manje nayi into esixabanisayo ke la. Nayi into esixabanisayo. Uthi Listen properly. and those who have not menstruated as well kanjani, or those who have not yet menstruated, noma those who do not menstruate. Angimazi umuntu esifazane do not menstruate. Lapho une-condition ethize anganoma ala wayekhuluma ngabantu ababe ne-condition ethize yini, noma ukhuluma ngey'ngane ey'ncane ngekafiki kwi-puberty stage whereby ingane yakwazi ukuthi menstruate. Mina ngizothini, ngizothatha interpretation le ethi abantu ingane ey'ncane ezikhulunywa ngazo la bukanda na i-commentary. Angazi ukuthi ama-commentaries abasebenza kanjani, kodwa kuthiwa ama-tafsirs. Ama-tafsirs abhalwa abantu ama-scholars akudala ngalasa sikhathi sabo. Sithi lesi scholar lesi, Allah the Exalted clarifies the waiting period of women in menopause. Ile ade sishaba kwe-menopause. And that's the same for young who have not reached the years of menstruation. Itafsir le khulumayo la, this is a commentary. Shuthi kahle kahle ngizothini. uPaul ngamthatha njenge-commentary, kodwa uPaul wayifundisa noma commentary, hayi kodwa bethi commentary iyafundisa, but it's a commentary. Into ekhulunywe ngamthatha njengoPaul lo muntu okhuluma nayo, noma ngamthatha njengobani, njengo-Arrhenius. Arrhenius ke yena ke wayumfundi wayumfundi wesithathu from John the Baptist. Uyayizwa lento, ngasho wathi wayumzulwana kaJohn the Baptist when it comes to spiritual ukuzalana nje, ngazi uyayibona leyo nto leyo. But kuthiwa ongekafiki kushwa izingane ezincane, kusho kahle kahle imani i-divorce lesikhuluma ngayo lama ningakhohlwa sekushadiwe qediwe ukushada la. I-divorce lesikhuluma ngayo la kusho ukuthi kahle kahle izingane lana below the age of menstruation ziyashada la. Ayikho into abangayichaza la. Izingane below the age of menstruation ziyashada. Bathini ke bona bebechaza bathi age u6 years, abanye bathi age u9 years. Bayithathe lapho le age ka6 years no9 years, hayi ngoba bevele bayithathe emoyeni. Ngoba kusho ukuthi phela ingane na 5 ungayishada phela lapha, ngoba kuthiwa ungayidivorce. Kusho ukuthi ungayidivorce ungayishada phela, ayikho into ongayidivorce ungayishada. Uyayibona le nto le. Kusho ukuthi bafethu lana u6 years lo bawuthathe kuphi? Bawuthathe from uMuhammad, umprofeti wabo. Umprofeti wabo kabafethu from al-Bukhari. Al-Bukhari uyisunna. Isunna ngathi kuthiwa yini lezinto lezi ngiyayikhohlwa ama-traditions abo lawo, izinto amazwi kaMuhammad, izinto ezayikhulunywa uMuhammad ezayisho kahle ngizothini, abantu ababe around abebebhala nge-life of Muhammad, ungasho ukuthi ama-gospels kaMuhammad. Uyayizwa leyo nto leyo. So basically labantu laba babelentoza babe ama-hadith, ama-hadith, ngikhohlwa le gama labo, kuthiwa i-hadith. Uyayizwa leyo nto le. Labantu laba kuthiwani babhala ukuthi uMuhammad wayishada ingane ina6, in fact wapropose kuyona, bathi wapropose ina6 ingane, wayishada misina 9. Uyayizwa leyo nto le. Kusho ingane wayipropose ina6 wayishada isina 9. Hamba uyobheka ku-internet noma uke hamba ukuglisha ukuthi Aisha is the name. Aisha ngenkathi wayina 6 noma washade nangaki noMuhammad, bazokunika u6 noma bakunika u9, but washade wamthathe na6 kubo, waconsummate umshado wakhe sena 9. That's PDF files to the levelest. Yileyo nadlala ngathi manje iBhayibheli alinazo lezo zinto lezo.